Zaragoza to number 32, 32. Kay Idol. No, nawa ni Oralio. Oralio, pasa kay Prestado. Prestado, Barseca. Tulangit. Zaragoza, pinambuha bola. Bumuko sa 3. Nakuha na Big An. Big An. Bigay kay Arcega. Number 36, driving the ball. Pinasa kay number 32, Estrella. So, nakuha ni Olivia. Kaya. Ang una, wala. Torrillo. Ang pangalawa ni Torrillo. In and out. Rebound ni Big Ant. Bigay kay Arcega. Arcega. Bigay kay Prestado. Prestado. Bigay kay Big Ant. Anthony. Sa gitna. Pin mo. Eh! Wala ka naman ako kaya ni Torrillo. Nakuha ni Sardo. Sardo. Bigay kay number 36. Number 36. No, look pass kay Estrella. Pau Calvin! 2-0 ang score. Pumasok ang una, 3-2. Ay, 3-0, sorry. Arcega, ginababa ang bola. Di kay Langit. Balik kay Arcega. Balik kay Langit. Langit, fake. Bigay kay sa gitna, Arcega. Puro pasahan itong mga to. Nawa ni Zaragoza. Zaragoza. Pinasa kay Chicago Bulls. Binigay kay number 36. Wala. Nagkaroon ito ano. Hindi na yun yung Oralio. Oralio. Kinababa ang bola. Bigay kay Arcega. Arcega. So Langit. Langit. Hey! Oh! Oh my God! Oralio, solo crash, Bigan, Bigan, nawa ni Oralio, Oralio, ala, nagagawa, nawa ni Camilo, bigyan sa Zaragoza, Zaragoza, pinababa ang bola, sinedepensa ni Arcega. Estrella, bigay kay Torrillo, isang malandang pasa, 5-0. Bawi, bawi. Prestado. Bigay kay Arcega, balik kay Prestado. Tulangit. No. Number 36, binababa ang bola. Pinasa sa gitna, nagkaroon ng balagbagan, binigay kay Arcega. Arcega left side, sarado malakas. Record. Chicago. Binigay kay Estrella, balik kay Chicago. Balik kay number 36, bumuko sa 3. Bang! 3-point, 8-0. Prestado. Tulangit. Arcega, Tulangit. Arcega. Pumukot na to. No. Nawa ni Torrillo. Torrillo, bigay kay number 36. Number 36, siya baba ang bola. Number 36, bigay kay Estrella. Short. Nawa ni Torrillo, change score. 10-0. Score tayo, score. Change score. 10-0.
Oralio, bigay ng Arcega, bigay ng Prestado. Prestado, umaras over. Grab pass kay Oralio. Oy! Sayang! Nice take. Zaragoza. Aliyo play. Pero huli ni Anthony. Anthony. Bigay kay number 10. Foul. Two shots. Pumasok. 10-2. Last 3 minutes and 45 seconds. 10-3. Chicago. Bigay kay Zaragoza. Zaragoza. Pumukol na 3. Wala na malakas. Nawa ni Oralio. Oralio, binababa ang bola. Oralio. Bigay kay Arcega. Bigay kay Prestado. Bigay kay Oralio. Oralio, step backward through. Malakas. Nakuha ni Estrella. Huli kay Prestado. Big and foul. Wala. Wala pa rin. Nakuha ni Torillo. Torillo. Bigay number 36. Number 36. Hey. Drive the ball. Bigay kay Zaragoza. Zaragoza. Rolok pass kay Estrella. Bigay kay Chicago. Balik kay Estrella. Estrella. Bigay kay number 36. Pumukol sa 3. Bang! 3-4. 13-3. Julián Estrella, bigay Zaragoza. Zaragoza, driving the ball. Agarrado a Juan Arcega, bigay kay Prestado. Prestado is late. In and out. Rebound ni Anthony. Anthony. Hola. Hola pa rin. Now Prestado. Yo. 13-5. Last 1 minute and 50 seconds. Prestado. Mukhang bumili ka to ulit yung pagli. Zaragoza. Last 1 minute and 30 seconds. Zaragoza. Hey! Hey! Solo pass Estrella. Estrella. Nakakuha na bola Estrella. Kumatawan. Tinira. Wala. Nakuha yung Torillo. Bigay ka naman ng 6. Number 36. Hey! 55. Langit. 7-15. Last 1 minute. You know. 8-15. Last 50 seconds. Last 50 seconds. Zaragoza. 40 seconds. Number 36. Driving the ball. Dinadalawa. Huli. Huli ni Prestado. Prestado. Yes, sir. 10-15. 5 na lang. 24 seconds. Hey! Dito. 17-10. 15 seconds. Arcega. Bigay kay Big Ant. Big Ant. Foul. Last 7 seconds. 5 seconds. 1.
game. Panalo ang team. Team Saragossa.